Балалар баҡсаһында бәләкәстәр, әлбиттә, белем дә ала, белемгә өйрәнә. Бына нисек итеп нимәләргә өйрәнә икән, тек-тек тыңлап ҡарайыҡ әле. Көн дә бик күп нәмә белде берәс малай баҡсала. Уң, һул, тар, киң, ҙур, бәләкәй, нимә ул ауыл, ҡала, йылға, тау, хатта яландар була икән исемле. Атамаһы бар урмандың, исеме бар кисеүҙең. Ҡыш, яҙ, йәй һәм көҙ мәле. Әле күпме беләһе бар, уйлаһаң, иҫ китмәле. Шунан инде улар, әлбиттә, көндөҙ йоҡлап та ала. Бына шул хаҡта хәл. Тапҡандар инде бер һөнәр, имеш, йоҡо сәғәте. Был ваҡытта сабып йөрөү теке-тектең ғәҙәте. Шуға һөйләнеп тик ята. Йоҡланы ти, көтөп тор. Минең эсемдә мотор. Ул туҡтамай, ул йоҡламай, йөрөтә шатыр-шотор. Кәүкәш апай балаларға бишек йыры йырланы. Быҙау мышнап йоҡлап китте. Бесәй иркә мырланы. Сыр-сыр килде төштәр күреп йомшаҡ һары себештәр. Теке-текә ҡарайыҡсы. Ул хәҙер нимә эшләр? Ах, киҫекһеҙ, теке-тек! Сығып ҡасҡан, тып итеп. Теке-тек әсәһе йөрөгән ерҙәрҙе барып таба. Унда, әммә ундағы хәлде күреп, ҡурҡышынан урманға сығып саба. Тыңлап ҡарайыҡ әле, нимәнән ҡурҡҡан ул? Ҡапҡорһаҡ көтөүсе ағайҙы күргән. Көтөүсе ағай бик уҫал ҡарай. Малдар бикләнде, ябылды һарай. Теке-тек кенә йәшенеп ҡалды. Кәртә ситенән уға күҙ һалды. Көтөүсе ағай эскәтер йәйҙе. Телде икмәген, ҡайнатты сәйҙе. Шунан, әй, шунан, сығарҙы һуған, 15 йомортҡа, өймә ойотҡан, киҫәк-киҫәк ит, бер биҙрә һөт, әжекәйҙәрен, тәмлекәйҙәрен, муйыл майҙарын, сейә майҙарын, һөйәк кимерҙе, һурпа һемерҙе, һуҡты, ҡоротто, эремсек йотто, шәкәр яланы, табында тиҙҙән бер ни ҡалманы. Бахыр тәкә ҡалтыранды, дер-дер-дер, күреп ҡалмаһын мине тип бер-бер-бер. Ярай бесән ашамай ти кешеләр, астан үлер ине минең ишеләр. Ана шулай ҡурҡысын, ҡурҡышынан ул урманға сығып ҡаса. Бына шул ҡурҡыныс сәфәр тураһында артабан. Барма теке-тек урманға. Йөрөмә инде, зинһар. Ҡаршыңа тешен ыржайтып бүреләр сығыуы бар. Тәкә, тәкә, тыңлауһыҙ, барыбер китте яңғыҙ. Имештер, ул бик батыр, бүрене һөҙөп атыр. Тукыр-тукыр, текер-текер китеп бара теке-тек. Һандуғастар сут-сут килә күңелкәйен елкетеп, күбәләктәр, илгәҙәктәр юл күрһәтеп баралар, теке-тектең ауыҙына еләк йыйып һалалар. Ана шишмә йырлап ята ағаслыҡтың ҡырында. Була торғаны бар ине, бүре шундай урында. Әй, теке-тек, теке-тек, аңһыҙ, моңһоҙ теке-тек, белмәйһең шул, урманда оҫта хәйлә ҡорғандар. Шыҡыр-шыҡыр һайыҫҡан ҡыуаҡ аҫтына боҫҡан. Хәҙер осоп китер ул хужаһына, Күкбүрегә барып хәбәр итер ул. Артабан нимә булыр, тыңлап ҡарайыҡ әле. Һүҙ тоҡсайы һайыҫҡан, башын ишеккә тыҡҡан. Шыҡыр-шыҡыр шыҡырлай, хәбәрҙәрен тыҡырлай. Бүрекәем, оҙон теш, мис башында ятма, төш! Урманды беҙҙең талай бер малай артыҡ алай. Күкрәген киреп алған, кәпәсен ҡырын һалған. Бүре торҙо һикереп, өңдән сыҡты үкереп. Ерак тор, юлың бор! Ел йүгерде ел фарман иттең текегә табан. Сеү, теке-тек, туҡта инде, борол инде кирегә. Саҡ ҡына ары атлаһаң, осрайың бит бүрегә. Теке-текме бирешкән? Ул бит көслө, һөҙөшкән. Бүре килә. У-у-у! Һөҙөргә әҙерләнгән була Текетек, ҡыйыу малай. Ташланды бүре тәкәгә, ҡарап торғас бер талай. Кәзә тәкәһеме инде бүрене еңә ала? Бер һелтәүҙә йыртҡыс уны ҡабырғаһына һала. Һәммә урман тын ҡала. Нимә була? Уф, Алла! Артабан нимә булыр дип уйлайһығыҙ? Текетек бүре аны да. Текетек иҫенә килде. Дөм ҡара төндә. Ята икән ер аҫтында, тәрәндә, өңдә. Бүре көсөктәре йоҡлай эргәлә генә. Нисек бында эләккән ул? Бына һиңәме? Шым ғына сығып тайырға уйланы тәкә, әммә юлында осраны үткеһеҙ кәртә. Таң атҡансы йоҡламаны меҫкен Текетек, ҡурҡышынан ҡалтыранды, үлемен көтөп. Таңда нимә булған икән? Әйҙә тыңлайыҡ әле. Таңда уянды бүре, тәкәне күреп, кирелеп алды. Шунан күҙ һалды. Ҡурҡма, ҡурҡма, теймәйем. Ә, исемеңде дә белмәйем. Текетек. Фамилияң? Текәев. Атайың кем? Текәбей. Яуаптарҙы оҡшатты, бүре тауышын йомшартты. Ахыры һиңә баҡсала шәп биргәндәр белемде. Малайҙарыма ла өйрәт үҙең алған ғилемде. Рәсем яһат, уҡыт, яҙҙыр, өйрәт шиғыр, йыр һәм һан. Иң ахырҙа Өкө апай алыр һеҙҙән имтихан. Бишле ҡуйһа, ҡотолорһоң, дүртле ҡуйһа, йотолорһоң.